Lub no yog peb lub tsev os, tus no tus ntaiv nce mus saud. Nws muaj ib rab ntoo nyob ntawm peb lub tsev thiab lub sij hawm no tseem tab tom hu li tshav ntuj tuaj ziab tag nrho lub zos, ob lub tsheb no yog peb ob lub, lub liab tom ub lub liab, lub tom no lub tub lub vees. Lub no yog lub tsev, lub tsev, lub no yog lub tsev tsheb, tsheb nyob hauv. Ces peb lub qhov rooj nkag mus yog lub no na. Lub qhov rooj nkag mus yog lub no, tam sim no hnub tab tom tawm no. Ces peb tej khoom tej ub tej no mas tseem nyob pawg lug li no xwb. Sab no yog sab qhov rooj sab pem tsev pem na. Sab qhov rooj sab pem tsev pem ces nyob pem sab qaum tsev pem ntsia sab nrad ces nws zoo li no na. Lub tsev nkas laj ntawd ces peb lub sab tsev sab pem no, lub no yog tsev mov na. Lub no lub tsev mov, nws ntawm, lub tsev mov ntawd. No yog qhov puag nram kev tsheb nrad, uas peb lub qaum tsev nws muaj ib tsob ntoo loj loj nyob ntawd, ho peb qhov chaw ua si yog qhov no na, nws dav dav li no thiab tuaj nyom ntsuab xiab xwb, nws zoo li no. Ces sab no yog sab tog tsev tod lawm na, peb lub tsev sab tog tsev tod. Ces nws zoo li no na, ces qhov no ces yog tsob ntoo ntawm, pas tas ntawm peb tog tsev muaj ib tsob ntoo zoo li no na. Ntawm peb lub qhov rooj nrad peb lub me npom nyob nrad, ces qhov no rov qab los tshwm ntawm qhov peb. No yog A Lem, yog tiaj tus tub, tiaj tus tub A Lem tuaj nrog niam tais thiab yawm txiv pw hmo no peb tuaj, tsis kam nrog nws tus mov mim, nws tus phaub thiab tus me pais. Tus no yog A Moov, tus no yog A Moov noj pob kws, tus no yog Maiv Ntxhais, tus no yog tiaj tus Maiv Ntxhais, tus no yog A Poob, tus no yog kuv tus av tawm, yog tiaj tus av tawm, pom av tawm. Tus no yog Maiv Ntxhais, tus tom no yog av tawm. Tus pem no yog tus puag zaum puag pem yog Lav Lum, Lav Lum. Ces peb noj pob kws no na, ok. Ces Maiv Ntxhais yog tus no na, Maiv Ntxhais, Maiv Ntxhais zoo nkauj, Maiv Ntxhais na. Yog muaj school tomorrow. Peb twb thaij. Yog. Yog koj mus nrog niam tais nyob ces kom koj mam mis raug them child support no los? Ua li ntawd kom mam mis them child support rau niam tais noj. Nco nco siab quaj. Tam sim no ces yeej ua thaj no xwb na. Muab tus nraud ces muab dua nqa hlo. Ho tus no, Ab Lem, Arthur, your turn right now. Me ntxhais, es yog niam tais.